mv kuv diux, mba'hnoi daaih duqv dauh yaac mbiauz aac, tor ndortv ndeic ndoqv mingh maah! Yie mv longc lorqc, tor ndortv ndeic ndoqv longx maah, tor gaax maah! Yie nzuonx mingh oix zuqc maaiz, aengx maaiz siang-diuh lorngv daaih aengx an jienv lorz hlang faix-faix nor, 15 paauh wuov nyei hlang daaih an jienv nor, zoi nor go dingc aqv loh. Seix mangc gaax, nzuonx mingh daaih maanc maaiz. Mv lauh aqv, zuqc zorqv nyaanh daaih maaiz tax, maaiz license buonv orv loh. Mv lauh jangx koi aqv. Mbuo mienh naaiv yietc baan hnamv jiex yietc baan, ih norm season hnamv jiex ih norm season, yietc hnyangx jangx koi nzunc hnangv, oix zuqc mingh, oix zuqc mingh, oix zuqc lorz. Oix jiex lungh ndiev ziouc dingh naaiv mv maaih ndongc naaiv aqv, oix aqv. Nyei doic taux loh, Saeng Youz wuov taux. Mangc gaax, o, nziex wuov. Lorz dangh mv buatc aqv, longx aqv, longx saah. Hmuangx mingh huaav nyei sieqv mbuo nziaauc gau hmuangx lauh nzuonx daaih haiz, korv meih haiz gengh dongz aqv. 11 mong jiex haiz mv korv. Mbuo nzuonx daaih seix gaax. 6 mong, maiv gaengh taux 6 mong taux qiex jangx guon jienv la'gaengh. I buo norm lotv zuov jienv wuov jangx koi liuz njiec daaih ngamv. Dongh kuv siang-diux aqv. O, yaac haaix niaa, ga'nzueic dingc kuv. Dorh njiec mingh zoi mangc gaax lorz maiv duqv nyungc ga'gaeng niaa, longc longc ba'tux hnangv. Daaih dongh mbuo nyei loz nyungc wuov, mv maaih dongh gorngv dueiv benx mbiauz aqv, mv duqv lorqc, ih lorz mv maaih aqv. Ndorm taux ndiev baengx yie maaiz duqv gapv wuov nangh nzungh buoc nyungc wuov, naaiv nqaauh daaih, zorqv nangh nzungh zoi jienv mangc gaax nor. Duqv mv hiuv ih ndorm mbuo zuov jienv mangc gaax. Hitv deix dangh 7 mong 8 mong nyei dorngx mbuo lorqc. Yiem jienv mangc, maaih ziangh hoc mbuo duqv dauh baav mangc nyungc. Hello, dorh kuv i kuv. Dongh deix buo diuh haic. Buonv mbiauz nyei songx ga'naaiv yaauc jiex oix diex. Yie buatc dinh hnoi yie bueix mingh maaiz. Yie longc siang-diuh gan siang-diuh lorqv nzengc mingh nyungc wuov. A'hneiv diex oc. Jiex mingh mbaih jienv maengx naaiv lorqc, dongh mbuo ganh hnangv. Zorqv haaix daaih kuv zorqv. Ndau yie taux daaih yie yiem zorqv liuz ndau lorqc, yie haiz buo hnoi yie ndau zorqv mv duqv, cuotv jiex maengx mingh zorqv buatc gan hnangv hnangv duqv dauh. Buo hnoi yie ndau mv duqv, jiex mingh yiem jienv ndau norm dorngx, cuotv gau taux 8 mong jiex mbuo 9 mong daaih duqv dauh. Yie zanc mv duqv nyei loh. Haaix dauh mv bei zoux, janx ba'miuh fai mienh mv bei. Haaix nyungc mbiauz yaac mv bei lorz nzoih nzengc. Yie duqv dorh deix nangc nzungh siqv wuov, ninh gauh dongz aac, nangc nzungh siqv aac, nangc nzungh buoz naaic, zorqv njiec mingh zanc naaic bietc bietc, mv haih dongz. Duqv nangc nzungh siqv nor, kuangx i diuh buo diuh nor, mbuo zorqv njiec mingh nor. Zorqv njiec mingh maiv maanc tov, haiz maiv kuangx nor haiz ok nyei. Nzauh daaih ninh kuangx wuov. Mborng jienv cing, ziex gorngv gouv. Mangc mbuo maaih nzoih jaa-sic nongx dingh aqv gengh. Mbuo naaic gengh daaih taux huaav daaih la'bieiv la'haaix naaiv. Maaih za'eix nyei mienh hnangv nor. Mbuo naaiv maiv za'eix mienh daaih lorz la'bieiv ndiangx-nquaah ndiangx-jangv la'haaix guaih, buangh jienv liuz duqv. Wuov zanc jienh daaih lorz dorh deix ga'naaiv dongz aqv, dorh gau daaih wuov nzunc dunh la'kuqv huaav wuov, jiex yungh gorx mbuo zorqv duqv ninh bui daaih liuz, duqv nqa'haav yiem faeqv haaix ndau beiv lorz mv buatc aqv. Jiex mingh jiex daaih lorz gau deix ga'naaiv baac dorh gau kouv nzengc. Longx nyei, jiex longx nyei. Mbuo nzunc nor fungx yongh diqv dien lorqc, a'hnoi caux ninh mingh hluqv liuz, ih hnoi nziaauc, njang hnoi nziaauc, nziaauc taux Wednesday mv bei Thursday haiz ninh korv maanc mingh, mv haiz korv daaih mv mingh aqv. Biouv faix muonz nyei, mv hlo. Aqc duqv gaeqv. Se mv ndongc haaix jorm ih hnoi aqv. Jorm laangh, jorm laangh maaih jienv nziaaux, dorh jienv domh faanx daaih saengx jienv. Yie mbuo mborng dongh saengx faanx. Yie fun njang njang. An jienv yaauc cuotv nzuonx. Protector, screen protector. Hello, muoz-doic baengh orn, mangc gaax gaengh ka'lau. Nziaaux hlo nyei oc, ih muonz nor, jangx gorngv jangx hnoi duih mbiungc nor, nor gorngv. O, nyanc ga'jauv biouv loh, mbuo muoz-doic aac. Yie mbuo ga'jauv biouv zuoqc loh. You like a piece? Pick one, pick one. You like it? Guaax fun. Yeah, that's a good one. Yeah, give to your dad. Muoz-doic aac, maaih ziouc daaih yie mbuo naaiv nziaauc gaeqv biouv nyanc loh. Jauv biouv zuoqc loh, mbuo mangc gaax. Jauv biouv sipv nzengc aqv, nyanc duqv deix hnoi nor. Nzueic aqv, yangh ungv yangh ungv aqv deix hnoi. Ih hnyangx aqv maiv nangc, mv jitv loh biouv aqv ih hnyangx aqv. Norm baav hnangv. Guaix nyanc, se daaih maaih gorqv nyanc hnangv. Wuov, maaih maaih nangc haih bungx wuom. Naaiv, mv ndongc haaix hlo, mv hlo buatc biouv gaam haic oc, muoz-doic. Naaiv, ih gaeqv norm loh, norm naaiv yaac gaam haic oc, muoz-doic. Gaam haic oc. Be careful, be careful. Hello, nyanc biouv, nyanc biouv, muoz-doic. Why you pick? Oh. What's it? What's it? Come here. Eat. Good. Sweet. Oi, muonz jaax hlo. Guaax fun oc. Gaam haic gaax biouv aqv. Gaam nyei. Give to your grandma. What's it? Jiex maeqc bungx faang, zuov duqv m'zing mbiaan. Gengh haiz ngorc dingc aqv, mv duqv nyanc maeqc. Maeqc bungx faang loh, yie mbuo maeqc yangh kuv haic oc. Kuv dingc aqv. Mbuo mangc ndau aqv. Da'saengv nyim. Muoz-doic mangc gaax, da'siqv nyei. Mbuo muoz-doic mangc gaax, mv zungh ndiangx nzengc mv nzengc aqv. Hey, when it smashed, did you hit my car or no? Yeah, of course. No, no, I'm serious. I heard it. 'Cause I went this way, no, no, and I went that way. I swear I took third gear and I just stopped. I said, like, you're right here. Yeah, it was pretty loud. I thought you went around Inglewood Park, came back here. Nzueic oc, zungv ndiangx cuotv biangh deix naaiv nzueic. How you? Nzueic. Stella, oh my God, 'cause of your fingerprint. Stella, Jesus. Your hand. Nzueic color. Mv nzunc njang deix nyei oc, mv nzunc njang deix baac mv hiuv duqv. Meih maaih 2001 nyei? I don't know. 2002? Yeah, 2002. Nyei baac two nyei. Same thing. Yeah. Naaiv, o, njang haic, nzunc gengh njang haic oc. Yaac cuotv naaiv muoz-doic aqv, gengh se nzueic dingc aqv, nzueic aqv, nzunc horpc nyei. Yaac maeqc bungx faan zuov duqv m'zing mbiaan. Ziouc maeqc nyei dorngc zuov duqv bieqc houx norngx. Ziouc maeqc Ziepc maeqc nyeic siec nyungc zuov duqv mungh longh. Mbuo mangc hlaax mangc hlaax, mangc gaax hlaax nzueic nzengc aqv. O, muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah, baengh orn nyei fai? Ih ndorm aeqv, cuotv naaiv biauv nqaang mv bung daaih, mba'hnoi mingh maaiz duqv deix fun-ziu nor daaih zuangx jienv naaiv. Fun-ziu cuotv daaih nzueic haic loh, deix hnoi nzueic aqv. Mv zungh aqv, maaih siqv deix aqv, lamh deix aqv. Yie mbuo nyanc fun-ziu henv haic oc. Nyanc fun-ziu henv haic. Zuqc zuangx fun-ziu. Liuz nor, zuangx camv zungh deix nyei. Liuz zuangx deix mv bung biauv nqaang liuz aeqv, aengx zuangx deix huaav bung, nza'hmien bung. Mba'hnoi maiv maaih haaix nyungc lorqc, mv douc fun-ziu jiez sin nzengc daaih longx aqv. Wuov dopc yaac mv lauh duqv nyanc aqv. Mangc gaax dopc longx gau, mbiorngz mbiorngz nyei dopc aqv. Naaiv dopc ndaauv oc. Naaiv dopc ndaauv, mbiorngz mbiorngz nyei. Gaax mv baeng deix jiem-maeqc, jiem-maeqc caux jienv dopc louc nzoih nzengc. Zanc naaiv se ziux daaih buatc kuh mangc deix lorqc, baac se maaih deix yaac mv nangc. Mv baac la'nzeix auv heuc yie louc nor, heuc yie louc nor yaac mv gaengh duqv louc, mv gaengh duqv jaax pangh. Naaiv se oix zuqc jaax pangh bun ninh faaux mingh oc. Mbuo mangc gaax norm jiem-maeqc. Jiem-maeqc maaih baby loh, baby corn loh. Mbuo muoz-doic aac, mv lauh duqv nyanc aqv. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic ziex dauh yiem go yiem fatv, yiem haaix norm ziouc dingh, yiem haaix norm mungv, yaac longx hnyouv jiex mbuo buangh jaax buangh doic, taanx waanh yiem naaiv Facebook, YouTube oc. Aengx jiex daaih ziux deix mv bung wuov, mba'hnoi yie mbuo jaax pangh, jaax pangh zoux louc ba'datc lo haaix. Naaiv deix maaih i norm biangh siqv nor nzueic gau. Mba'hnoi buatc mv maaih haaix nyungc lorqc ih zanc aeqv. Mbuo mangc ba'datc ziangh aqv loh, ba'datc ziangh aqv. Auv ndorm-ndorm gaeqv nyanc auv aac, hnoi-hnoi yietv nyanc hnaangx nor ninh daaih gaeqv norm, gaeqv norm gaeqv norm mingh nyanc naaiv. Buatc ninh nyanc jienv ba'datc naaiv buatc ninh henv nyei ov, auv aac. Yie haiz im haic mv nangc oix nyanc haaix. Naaiv norm mangc mv buatc norm ba'datc nyei. Ziangh aqv, maaih nyanc aqv. Naaiv yie jaax norm pangh naaiv daaih, jaax norm pangh daaih louc la'nzeix oc. La'nzeix, yie mbuo heuc fung gueiv la'nzeix nor, faaux-lang la'nzeix, dongh la'nzeix detc nor wuov. Yie mbuo heuc la'nzeix detc wuov. Norm pangh naaiv ih hnoi la'nzeix faaux daaih nor, buangv nzengc loh. Dongh nyungc nyungc la'nzeix naaiv, jaax jienv faaux naaiv daaih nor ih hnoi ninh, o, naaiv auv gorngv normh nqaai nzengc naaiv. Dongh naaiv saah, O, naaic mv duqv biouv wuom longx niaa, naaic haih daic orv. Mv bung zuangx deix faam mbouh lo haic. Nyungc ga'biouv yaac gau lov, muoz-doic, dih hnoi daaih duqv nyanc lov, mangc taan naaiv. Bun mienh waac heuc nyungc beng hiuv aqv. Naaiv biouv naaiv nzueic gau. Se ih hnyangx se buatc jitv deix nyei, duqv nyanc i hnyangx jiex daaih loh. Auv gorngv zungv ga'naaiv haih daic nzengc naaic, haaix nor haih daic nqaai nzengc orv naaiv. Siaaux niaa naaiv ga'naaiv maaih wuom gaux fai laeh. Yie yaac haiz duqv bungx jienv wuom nyei, auv yaac mv poux guai. Zengx haih, maiv haih loc faaux naaiv. Ga'sie siaqv zoux nyei zoux mv duqv nyanc, mbuo muoz-doic aac. Jiex ov, lorh duqv nyanc jiex. Jiex hlo hlang nzengc, jiex nzueic gau. Zungh fun-ziu naaiv, naaiv benx daaih hnangv nor fun-ziu dorn. Yie mbuo zuangx duqv maaih samx nyungc deix nyei lorqc, ga'naaiv la'haaix naaic. Zanc naaiv deix naaiv persimmon, persimmon mbuo heuc biou yangh nor, nyanc hnangv ndiangx-guaa nor, sopv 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 deix, kuv gau lorqc. Ih hnoi ninh zuqc daaih nqoi yangh maiv maaih nyim oc, ninh ga'biou naaiv maiv maaih nyim oc. Nzunc yie fuqv wuom aqv. Caux jienv yie wuov, yie zuangx zungh ga'naaiv naaiv, yie mbuo naaiv hiaangx haic nyei muoz-doic aac, haaix dauh mv nqemh taux daaih nor, daaih gaeqv maah, normh maah, barbecue hutv. Ih hnoi yie mbuo zuqc gaeqv aqv, yie zuqc goix goix haqv nzengc jiex daaih. Gaeqv daaih mangc gaax, maaih mienh bun ninh mbuo tengx yie maaic gaax, duqv norm baav ndorn nyei fai mv duqv. Nyungc ga'naaiv naaiv ninh haih ziangh biouv daaih hnangv nor. Naaiv ninh ziangh biouv daaih hnangv nor, naaiv hiuv duqv naaic hnangv nor. Ndaang ga'daic oc ninh biouv naaic. Hlo gau.